Boroksa jotun he rangri tongma baibo borok matangjagi manya bo sungsani jottoni slai gnang kuk phanongthun boni sana sabaya ningbaya jasuk pano tongthun rangrini bial kri phano tongthun bo matangjagi manya singnugo Matthew chapter 19 verses 21 to 22 Jishu bono haini saka ning kaham ong sukna hinke thangni nini tong kurui bebak no phalbai arang no kuri rokno ridi hake sukna hao nini arang khati jaga no omhai khlaibai khe ani logi phaidi asi klasa abno khnawi kha thijagui thangka bole snamui gnangbla jotto nislai gnang ko khini sao bo Jishu Kristo phaisni sekang no gnang Jishu Kristo phai Jishu Kristo tamosaka hamale jotto tongkuri phalbai ani logi erik thati aboni manino ganang ongmani bai simi mathangjaknai oko gya bo Jishu Kristo phaiawi ajugui tongman khamo Jishu Kristo bonotai nangla kahini saiman khamo phiaba Jishu Kristo tamosa ani logi erik thardi chingtini saksakno poito khlaihni dabi khlanya rok ebake saksakno Christian ni sanan musungnai rok singba Jishu ni kulogose erik tharlai tonglayo awon no sagri rok sing joto sagri se Christian ba okulogose sekang sing sagri se ning Jishu ni sagri de Jishu ni sagri boni yapri songi himnai boni ukulogo thangnai boje sa abono khlainai awon bagai sing rangriwo gnang ongsukma bai mathangjagi manya